Jemaat kami undang untuk duduk kembali. Dihita damang dot dainang nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Tata ibadah na tapake di bagasan sadarion boima tasken di QR barcode na adong di bangkut tabe. Tapaho marohatta martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 440 ayat sada dohot 2. Mari hite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni tot di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak na manau di pangujunan. Ay dung tahu sian pangujunan ni jalon na do tupal hanguluan na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akka na holong roha di ibana. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala pardinggan basa. Rodi sa leleng ni leleng na do asini roham. Mauliate marohan nami tuho. Ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat rodi sadarion. Upuji hami maho ala nong sahat tu hami barita nauli na sian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho. Ala di bagasa dame dot hasonangan di lehoko hatam nabadie. Saya si maroham urupi mahami mangulahon nani dokmu. Asahot rohanami jala terparangi hok kami parangi nabadia. Saya jari jalapai baru marohanami asalam yashami rodi hasusudan ni bohal nami. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
mangihok kamu mapatik ni debatang imasian ulau ni apostel bidu 10 ayat sia sahat rodi ayat 10. Alai borng ini dida si Paulus di bagasa di nama Tuhani nama doktu ibana unak maho mabiar hatahon ma unang maho mahom ay hudongani peho dang tarhuaua manangisi ho lao mangago ay torop do halak diau di hutaon atong rap mangidogogo mai ita tu de batang lau mangulahon na hobartu patik nai ale Tuhan de batang say pargogoy mahami mangulahon na hobartu patik ni. Amin. Tatopo tima dosata martangi yang mahita ali aman nami jala debatan nami na di banua gijang para sirohan na sumurung midahami upar hatutu jala hutopo tihami do sadot pangalosyon nami nagodangi di julum tatap pami marhite-hite asini roham jala se sama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin.
Baga-bagani debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Aida ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kenagabe pitor binahin ni basa-basa marhitis yan asini rohana. Inorhon ni panubusyon na marhiti-hiti Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bain habangsa parasian marhiti-hiti haporseon di mudarna. Hasangapon ma di debata na dikitjang. Epistel di minggut tasadarion imasian 5 Musa bidu 34 mamukasian ayat pitu sahat rodi ayat 12 marpagat tisoring mahita majaha diat 12 rap mahita. Marumur 120 tahun si Musa di Hamamatena dak pola umur anggo matana jaladada surut guguna. Dungi goktot dihapistaran marohani si Joshua anak ni si Nun. Ainunga diapehon si Musa hiat tangan na tu ibana. Jala ditangihon alak Israel do ibana. Jala diulahon hebar tu na tinonahon ni Jehuba hiat tu si Musa. Taringot tu saluhut tada dohot salongangan na sinuru ni Jehuba ibana. Bainon na akai di tano Misir. Tu si Parao. Tu sudena posona dohot tu sadok tanona. Dohot taringot tu sadok tangan na gugui. Dohot taringot tu sadok. Ima sahatna. Martua doa kana tumangihon hata ni debatang jala nau pepsa. Amin.
tidak kon maha porsiottai songon nahina tidak kon idongatta sa porsion di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo no sotudusan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua turu dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laudul tu syamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sadahuria na badia uria atau pandela Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatain na madok mulak mangulu dok dohot dihanguluan na sora sudah. Kor haleluya HKBP Cijanto.
tabigi mat tikting ni Huriata. Shalom, horasma dihita salhutna amang inang. Horas. Selamat hari Minggu. Tabegema titing namasa dohot nanaeng si pamasota di Huriata HKBP Kernolong di Bagasa Saminggon. Warta Jemaat HKBP Kernolong Minggu ke-21 setelah Trinitatis tanggal 29 Oktober tahun 2023. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group, Week, dan Seksi, serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Maka pembacaannya adalah pada hal yang utama saja. Yang pertama, Minggu ke-21 setelah Trinitatis. Minggu ini adalah minggu ke-21 setelah Trinitatis. Topik minggu adalah keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Marhiras niroha maka tahun barita nauli mangasahon debata. Napaduahon persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu yang pertama, persembahan sebelum khotbah dilaksanakan 2 kantong, yaitu kantong 1A dan kantong 1B. Yang kedua, hari ini Minggu 29 Oktober dilaksanakan persembahan ke depan altar, yaitu pelean tudana pensiun dan amplop khusus. Penyerahan tali kasih untuk Amang Pendeta Robert S. Pandiangan, MTH. Selanjutnya, pertanyaan week, hari Selasa tanggal 31 Oktober tahun 2023, masuk pukul 19 WIB, dilaksanakan di week 3, di ruangan serbaguna dengan tuan rumah, keluarga Doni Martin Pardede, Inang Boru Sitorus, dan keluarga Amang Pardede, Inang Boru Tambunan. Yang keempat, persembahan kasih untuk Amang Pendeta Robert S. Pandiangan dan keluarga. Sehubungan dengan perpindahan Amang Pendeta Robert S. Pandiangan, MTH menjadi Pendeta HKBP Resort Mampang, Prapatan, maka pada ibadah Minggu hari ini, 29 Oktober 2023, pukul 7 WIB, 9.30 dan pukul 18 WIB, marilah kita dengan sukacita memberikan persembahan kasih berupa 1. Spontanitas dari masing-masing week dan seksi kategorial yang dikumpulkan melalui Sintua Week dan ketua seksi kategorial masing-masing. Yang kedua adalah persembahan setelah khotbah diantar ke depan altar. Demikian diberitahukan, Tuhan Yesus memberkati. Yang kelima, acara pisah sambut Pendeta Resort Jakarta. Sehubungan dengan mutasi Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH menjadi Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan dan Amang Pendeta Lamsar Edi Manulang STH menjadi Pendeta HKBP Resort Jakarta, maka kita akan melaksanakan acara pisah sambut Pabor Haton Dohot Mangojakon Padita Resort pada hari ini Minggu 29 Oktober tahun 2023, waktu pukul 9.30 WIB, tempat ruangan ibadah umum dan ruangan serbaguna. Demikian diberitahukan. Yang keenam, jemaat yang pindah telah pindah dari HKBP Kernolong week 6, yaitu keluarga Amang Pir Pahala Napitupulu Inang Siti Tahora Borunai Borhu,
bersama satu orang anak, yaitu Kevin Januar Napitupulu, pindah ke gereja HKBP Pejuang Bekasi. Yang kedua, telah pindah dari HKBP Kernolong Jemaat Week 1, yaitu keluarga Amang Pendeta Robert S. Pandiangan, MTH, Inang Boru Purba, bersama satu orang tanggungan keluarga, yaitu Aga Patricia Boru Pandiangan, pindah jemaat ke gereja HKBP Resort Mampang Perapatan. Tuhan Yesus memberkati. Papi Tuhon, pertukaran mimbar sedistrik 8 DKI Jakarta. Sehubungan dengan program HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, akan dilaksanakan pertukaran pelayan firman, pelayan penuh waktu se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada hari Minggu ke-22 setelah Trinitatis tanggal 5 November tahun 2023. Pelayan firman di HKBP Kernolong pada ibadah Minggu pukul 7 adalah Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ibadah pukul 9.30 Pendeta Dahlan Munte MTH, dan di ibadah pukul 18 WIB Pendeta Lydia Simajuntak MTH. Dan untuk Amang Pendeta Lamsar Edi Manulang melayani di HKBP Suprapto pada pukul 10 WIB. Inang Pendeta Teti Sitompul melayani di HKBP Cawang Resort Sutoyo, dan Inang Bibel Pro Juliani Tarihoran melayani di HKBP Palmerah Petamburan pada pukul 17 WIB. Demikian diberitahukan. Yang kedelapan, perjamuan kudus. Dalam rangka menyambut Hari Reformasi, gereja kita akan melaksanakan perjamuan kudus pada hari Minggu, tanggal 12 November tahun 2023, pada ibadah Minggu pukul 7, pukul 9.30, dan pukul 18 WIB. Demikian diberitahukan. Yang kesembilan, perjamuan kudus ke jemaat. Gereja kita telah melayankan perjamuan kudus oleh Inang Pendeta Teti Dorinda Sitompul, Inang Bibel Pro Juliani Tarihoran, dan didampingi Sintua Week 3 dan Week 2. Adapun jemaat yang menerima perjamuan kudus khusus tersebut adalah yang pertama, Amang Sintua El Sirait, warga jemaat Week 3 yang dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 24 Oktober tahun 2023. Yang kedua, Inang Nonya Panjaitan Kalmaria Boru Tambunan, jemaat Week 2 yang dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 27 Oktober tahun 2023. Demikian diberitahukan. Tuhan Yesus memberkati. Yang ke-10, ibadah puncak tahun profesionalisme dalam penata layanan. Sesuai dengan keputusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, maka pada tanggal 9 sampai 10 November tahun keputusan pada tanggal 9 sampai 10 November tahun 2022 tentang program kerja dan anggaran tahun 2023, yaitu program khusus tahun profesionalisme dalam penata layanan, maka panitia mengundang Bapak Ibu untuk menghadiri acara ibadah puncak tahun profesionalisme yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 30 Oktober tahun 2023. Waktu pukul 16 WIB sampai selesai. Tempat Sopo Bolon, Sopo Marpikir, HKBP, Jalan Damai nomor 1, Cakung, Jakarta Timur. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Amsal 3 ayat 5-6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca.
bunga altar, warga jemaat yang sakit, marilah Bapak Ibu kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit. Yang dirawat di rumah sakit yang pertama, Amang Sintua El Sirait, suami dari Inang Berumanurung dari U3, dirawat di Rumah Sakit Primaya PGI, ruang ICU. Yang kedua, Hesekiel Silitonga, putra dari Amang Ipan Dharma Silitonga, Inang Beru Simanulang, dirawat di Rumah Sakit RSCM, ruang NICU. Yang ketiga, Saudari Tiorisma Boru Simajuntak, week 9, dirawat di Rumah Sakit Hermina, Kemayoran lantai 5, kamar 540. Yang keempat, Inang Indah Francisca Boru Simatupang, istri dari Amang Raffles Fransdodi Sinaga, dari week 2, dirawat di Rumah Sakit Primaya GIP PGI, kamar E7. Yang kelima, Amang Martinus Simanjuntak, suami dari Inang Ani, dari week 3, dirawat di RSPAD kamar 602. Nomor 6 sampai dengan nomor 23 dirawat di rumah, marilah kita bawa dalam doa. Bunga altar hari ini dari Naposo Bulung sebagai ucapan syukur Parheon dan retreat telah berjalan dengan lancar. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya laporan pemasukan dan penerimaan Pesta Gotilon dan hari ulang tahun ke-104 HKBP Kernolong. Panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-104 HKBP Kernolong tahun 2023, maka pada tanggal 1 Oktober tahun 2023 telah sukses dilaksanakan perayaan puncak Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-104 HKBP Kernolong. Maka pada sermon majelis hari Kamis, tanggal 26 Oktober tahun 2023, Panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-104 HKBP Kernolong telah menyerahkan laporan pertanggungjawaban atau LPJ dengan dana yang terkumpul, penerimaan panitia sebesar Rp559.642.200, pengeluaran panitia sebesar Rp145.651.100, saldo yang diserahkan Rp413.991.100. Perincian keuangan dapat kita baca. Demikianlah warta jemaat untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Dan bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Nuanta Begema, Kor Gabungan HKBP Cijantung.
Tabigema kor perempuan HKBP Kernolong. Los diuduti mamse kor sian Deborah Distrik.
Marede mahita sian bukwede nomor 660 sada ayat sada dohot udutna uhut tapasat ma peliatta sada a dohot sada b.
Tapasada marohata martangyang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Hamu amanami, inanami, kami manguluhon di bagasan mingguta sadarion, ima di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis, nama dapot surat penugasan sian amang preses, laho manguluhon par mingguta dohot paborhaton, na tua-tuai amang pandita resota dohot mangojakon, tong na tua-tuai nagabi pandita resota di bagasa tikyon, alani hamisian distrik, au pendeta ridoi boru batubara, nungahi hami tong martugas di huriat tahun, songon kabit koinonia di distrik Walu DKI Jakarta, nunga marhasotak kami tu marga Situpul, tuludak danak dua bawa sada boru. Hami rap dohot MPSD tak sian distrik Walu DKI Jakarta, ima amang situa res sinurat alara merbaju perhobas nasida gabedak taida rupana teh. Ima namai kali. Mulai teh sudah di Parhalado ni Huriata di HKBP Resort Karnolong na boy patupahan ulata sadarion songoni moleate di sude Parhalado na Rosian HKBP Resort Cijantung dohot hamuaka manami nanami di bagasan parminggota sadarion adong gotong kur Debora ateh sia distrik Walu DKI Jakarta hulai pasahaton tabe sia namang preses do sian saluhutna horas madihita. Barita nauli di bagasan mingguta sadarion, ima sian sada Tesalonika bidu 2, ayat sada sahat rodi tu ayat 8, hujahama tapai huti hutma. Parrohaon ni si Paulus tu huriai. Ainang hamu alea kadongan marbinotodo dada nama gopo haroronami tuhamu aidung jolo hutau kami na marporsuk dohot na marsipal di huta Filipi songon na binotomuna dapotan hiras ni roha dohami mangasahon debatanami laho makatahon tuhamu barita nauli nasian debata nang pegodang paraloan. Aidada nalilu manang mangaci manang marakal hami lao mamudai hamu. Alai songon halak akan naung tau di rohani debata dohami. Gabe hasahatan ni barita nauli songonido huhatau kami, dada songon hata nama buat rohani jolma, naing hami tahe halomoan ni rohani debata, nama nigati rohanami. Ai diboto hamudo, dangdung hami marhata lemes-lemes, dangdung hami marbisuk-bisuk mabuat arta, debatado sitidangi disi. Dang majalahi sangap hami sian jolma, manang sian hamu, manang sian akana asing pe, atik pe, tarbain hami donian marhatongamon, ala apostel ni Kristusi hami. Alai basar dohami di tonga-tonga muna, songon ina-ina na pauli-uli gelengna. Songonido sian sihol ni rohanami dihamu, huhalacok kami do mangalehon tuhamu barita nauli na sian debata lobitahe
dohot maatong diri nami, ala naung huhaholongi hami, hamu, ima sahatna. Hurian itu hata di bagasa Yesus Kristus, memang laho marbarita naulion, manang makatahon hata natikos, makatahon hata nadenggan, gudang gotong pergumulan na ate, gudang gotong hamaulan na, gudang gotong siparukil honon na. Itu yang menjadi tantangan di bagasan akka perdalanan ningolu ni jolma apala di tikyon. Molo hira tahun 70-an tiki sekolah minggu iba ni ingok dope. Olo do opungi halakan dan opungi batakas. Duksaha igareja torlau iba jajan. Olo opungi alha paingoto kita, paingoto niba. Unak torlau ho jajan, manang marnuhora kakue, jolo mar minggu jo, jolo sekolah minggu jo. Alay sonari, nga bergumul la opungi halahan mamicanga ka yan akon ni hitaonate. Manang barani dope, barani dope akan adong di bagas garejaon mamicang, akan aposo, akan remaja, akan sekolah minggu, molo adong, taida nasusuman. Ada banyak tantangan, ada banyak pergumulan. Jalolo dotong madokon, urusan akomu. Itu teh, si urusan akon nabema. Enak. Jadi ada pergumulan untuk menyampaikan supaya baik berita sukacita, berita Injil. Terlebih kita mau melihat apa yang terjadi dalam kehidupan di Tesalonik. Berita nauli na pinasahat ni si Paulus turia Tesalonik adalah berita untuk menguatkan iman jemaat Tesalonik na baru jongjong dope. Jalaon di suraton hira-hira tahun 50 sada Masehi. Ima gereja mula-mula macepo dope di sidope penyebaran pabua Yesus Kristus ima si palua, Yesus Kristus ima juru selamat. Godang matantangan. Dakolan sian halak Yahudi, doho do siapa mareta. Alaga bisa ada kelompok maun, alaga bisa ada aliran maun. Adong nama dok mangihuton Yesus Kristus si palua, maralo mau tu kaisar. Bahwa ikon uduk tu kaisar rosaluhut akar rakyatna dohot bangsona. Jadi Kristen mula-mula pada saat dilele-lele do. Dakola dilele-lele, dohot do dipusah, dohot do dibunuh, manang dipenjarakan. Ido benda didok si Paulus, iboto hamudo. Di penjara doau hati hai, mulota jahat di Kisah Para Rasul 16. Di penjara di Filipi, keluar masuk penjara do si Paulus, lahomar barita nauli. Alai dan gabe, tantangan, dan gabe pergumulan, dan gabe penjarai, pasohoton si Paulus laho marbarita nauli. Dia tetap memberitakan Injil firman Tuhan. Alanya ala nunga ditakup ibana, ala nunga diusehot dini debatatu ibana, gabe sada parbarita nauli. Nunga dijakon ibana todi nasia debata,
bahwa dia yang dulunya penganiaya jemaat, penganiaya halak na Porsea, sonari gabe si huton Kristus, sonari gabe parbarita nauli. Hamua manami inanami di bagasan Yesus Kristus i natai dan perjolo bahwa tantangan atau berbagai pergumulan tidak akan menghambat orang percaya untuk memberitakan Injil keselamatan. Hamua manami inanami di bagasan Yesus Kristus, buama gabe barani si Paulus, songon didokon molo di Bibil tai 10 tolu suratna. Terkenal masih Paulus gabe penginjil yang berlari. Akasisian nasing dak polaruk 10 tolu ate. Si Petrus sada dan 2 Petrus do. Aka murid-murid Tuhan Yesus na 12 idang adok songon igodang na. Alai si Paulus sampai 10 tolu na masuk gabe barita nauli 13 kitab. Dia tetap berlari, dia tetap makarikoton, dia berani memberitakan Injil dan olo so ibana alaniaha. Alani waso ni tod di porbadia naong sahat, naong songgop, turoha, tuate-ate, dohot pikiranna. Dungi di do ibahana ma, dang naing mga luluy sanga pao. Dang naing mga luluya sa terkenalaw, alay, holan na naing marbarita na ulido, mabaritahon, Yesus Kristus adalah Juru Selamat. Yesus Kristus adalah penolong. Yesus Kristus adalah yang menghapus dosa dunia ini. Ido na naeng di baritahon ibana. Hamama nami inanami di bagasan Kristus. Songonidora nang akan na Porsea. Naung majalo hagogoon sian todi porbadia. Ji unang mabiar behita teh. Maaf, lagi batuk. Unang be mabiar hita lao marbarita nauli. Tajalo hagugoon sian todi porbadia. Songod dia mahita barani laho makatahon barita nauli. Nunga di leon marhite Galatia 5. Tuhita hagogoon na siya todi, pabuha itotong ikon ulah nota. Galatia 5 ayat 22. Holong, damai sejahtera, kebaikan, kesabaran, satu penguasaan diri. Aduh. Songod dia mahita majalo, holong, damai sejahtera, kesabaran, sukacita, dan penguasaan diri. Siatot di porbadia do. Alani dipangido tuhita,
asa olo hita mangukap rohata lao majalo to di purbadia. Ay terkenal lo halak batak berani. Na barani do halak batak mangarato. Alay sampai barani bana madokon. Memang lausido ido ngulutan wae ngate. Jalalas do rohata mangedehoni. Anak Medan doau. Hacur demi kawan. Jala tato torhodoi diganuk-ganuk acara mangulosi doi bana alay anak Medan doi pakai mana. Marpesta gereja do hita alay anak Medan do nata pakai. Songon anak Medan tado ko malak batak goyate. Deni halak batak kan? Uloy bana hacur demi kawan. Apalagi ma anak ni debata. Apalagi ma anak ni Kristus. Apalagi ma anak nang majalo to di purbadia. Kita harus berani. Hola secara permudaron uloy babarani hancur demi kawan. Mari sebagai karena kita sudah diselamatkan Kristus. Baunang biar hita laho makatahon. Hata hasitongan. Unang mabiar hita laho menegor, menasehati, muluang nahurang dianakon nidongan. Aidak terjaga ni basu dianakon ni bayate. Dongat dode mama berengi. Daktar berengi ba isi mama merengi sekolah baguruna. Isi mama merengi marmiami bana di lingkungan ini. Isi mama merengi di luar nasing bahkan adong disi. Berarti hita do dipakai Tuhani laho marbarita nauli laho pasahaton hatani debata sitok-sitong doho denggan. Jadi nata baritahon marhite si Paulus tuhuria Tesalonika adalah hanya memberitakan Injil Kristus. Dan memberitahon hajago ota, dan memberitahon hamalo ota, dan memberitahon habuyota. Kita memberitakan apa yang dinyatakan oleh Yesus Kristus. Memberitakan kebenaran Allah itu adalah memang mempunyai tanggung jawab yang besar. Di lehodotu hita tanggung jawab yang besar memberitakan keselamatan yang daripada Allah. Tanggung jawab nisio didokon si Martin Luther King. Saya tahu Martin Luther King kulit hitam ya. Saya tahu kita datang dari kapal yang berbeda-beda. Tetapi sekarang kita berada di dalam perahu yang sama. Songoni bagas gereja manuai. Huboto do. Sian akka inganan. Sian akan kapal berbeda-beda do hita rotuson. Sian akan latar belakang yang berbeda-beda do hita rotuson. Alai saunari. Di bagasan sada kapal nadus do hita. Demikian juga sebagai orang-orang dulunya kita. Tidak mengenal Kristus. Sekarang kita adalah sama-sama yang mengenal Kristus. Berarti molo nasa parau do hita sonari. Olo dohamu manegai parau taon. Na ibagasan garejaon. Ngarohi ta siya Cijantung, ngarohi ta siya Deborah, ngarohi ta siya Kernolong.
Di bagasan sada parau hita sonari. Olo do hita mabocori parau taon. Berarti kalau kita tidak mau, siapapun kita berada dalam satu perahu, perahu yang diterangi oleh Injil Kristus, seorang pun jangan pernah ada yang mau merusak. Berarti di bagasan hapor siau tahun, songon halak krise kita, unang beadong pikiranna, manang di dia pehita. Di porti binani leon itu honon unang beadong pikiran akan sosuman. Semua itu mari mau merawat perahu kita ini, mau merawat tubuh Kristus itu, mau merawat bangunan ini. Berarti molo songonia teh akan ada di marbarita nauli naung majalo wasoni debata marhite to di purbadia. Jangan dong bepikiran ni marbulat-bulat. Baik di rumah tangga. Tadokom majo rumah tangga adalah perahu yang kecil. Baunang beadok pikiran niak kaina doh ama marbolat-bolat di rumah tangga. Isi na sohurang ate. Berbeda-beda. Alai di tonga-tonga ni rumah tangga. Mari kita menjaga rumah tangga kita itu supaya terawat dengan baik. Mari kita menjaga rumah tangga yang lebih besar lagi. Lingkungan WEK. Lebih besar lagi gereja, lebih besar lagi Indonesia, lebih besar lagi Portibion. Molosongoni bergerak sian hadiriota, pribadi lepas pribadi. Didoko si Paulus dison. Enunga dihapor seai hami, gabe hasahatan ni barita nauli asa hu baritahu kami Tuhamu. Luar biasa ate. Porsea de batatu hita. Luar biasa. Yesus Kristus porsea tu hita. Asa porsea hita tu ibana. Di pasahat godang tu hita. Asa gabe perbarita nauli hita. Edeni punguanina cijantung gota henak ingani. Di perdalanan ningolukon. Godang na hujalo Tuhan. Mau lihat madiho. Luar biasa teh. Dipercayakan Tuhan kepada kita ada banyak berkat. Hasoloman nerohani nak padita resok di perjantung tahe. Ido tobus berita. Alai nak peholak kasoloman naing ido gabe bagian ni kehidupan ta. Di pardalanan ni ngulutu tu gudang mapasu-pasu di hapor seahod debata tu bagasang nguluta. Namanok pa Portibion porsea tu hita. Akana berkeluarga ileo ni anakon porsea tu debata tu hita. Luar biasa. Molo porsea debata tu hita di dokot disi di hapor seai debata hami lau marbarita nauli Tuhamu. Berarti akan nasoboi marbarita nauli asi maroha ate. Kasihan mereka karena Tuhan tidak percaya kepada mereka untuk memberitakan kabar baik. Berarti luar biasa mulak ka parhalado ate. Aka hita parhalado partohonan. Sungguh luar biasa itu harus kita rawat. Harus kita pegang dengan baik. Tuhan mempercayakan kabar Injil. Berarti nang adong benian parhalado na boy mabay na cik ni roha. Na boy mabay perpecahan. Adong go perbedaan. Ada. Tetapi mari merawat Injil keselamatan. Ay naik sudi. Ido hata ni debata. Ubay dilehon anak na nasasaday.
asa saluhutna porsea dapotan haluaon. Berarti tugas kita supaya semua orang mendapat keselamatan. Dakolak perhaladu tugas tadoyate sada Petrus 2 ayat 9. Hamudo imamat am bangsoni debata nabadia na pinili ni debata. Berarti dangadong dohonon hola perheledo nabadia. Hamu sude akan naung didakon tardiri tu bagasan goar ni bata ama anak doti di barbadia. Hamu ma imamat am. Berarti nunga di pasahat tu hita ulau ni. Di tonga-tonga ni akaulau ta, di tonga-tonga ni perahuta, di tonga-tonga ni gereja ta. Mari kita memberitakan kabar sukacita itu bahwa semua orang harus mendapat keselamatan. Namangihut muse hamuna amanami, inanami di bagasan Yesus Kristus. Molo tabaritahon barita naulii, berarti marlas ni rohama di bata. Itu menyukakan hati Tuhan. Pemberitaan kasih sayang itu memberitakan dan menyukakan hati Tuhan. Las marohani debata. Marulupuluk ma debata marnida akan ajinauna. Marnida akan apinilitna lahum marbaritahon barita nauli. Molo sudedo hita manada Mother Teresa. Untuk memberitakan berita kasih sayang, mulailah dari hal yang kecil, ninaibana. Apa hal kecil yang sangat sederhana di dokonibana? Mulailah dari senyuman. Molo senyum nian halak batakon ganteng jalauli do kan? Alay moloy bain buhinay. Ulido nang marsuhi-suhi. Alay molo mekkel nih kan? Nagantenga sudi. Uli sudi. Ido raben nagabe bernuansa. Asara uli doate. Ido kan? Hampir 80% yang di gereja ini, maaf amang padita nami dohot aka amang inang situa, aka amang situa. 80% bernuansa, berarti aka perupua doa teh. Uli-uli hamu sudi. Biru, pink, ungu. Aka BP kernolong nakingete. Tabuit demunai. Judulna naking Yesus do Tuhaku lam sumurung mau mangulahon ulaon ni Tuhani radok mahita lau mangula di Tuhani. Sudah indah, sudah cakap belum sumurung mahita mangulahon ulaon ni Tuhani. Sederhana, bukan harus yang besar, langsung besar. Nak petadok dang di ida jolma natabaini. Alai di ida Tuhanido natabaini. Molo burjuhita. Molo taulahon ulaoni sitok-sitok. Ada. Memang adong ko na langsung terkenal teh. Bau nak pola huru hatta marnidai. Ima bagian ni. Alai bagian ta. Hola senyum pehita. Hola mabagi warta pehita. Molo diulahon tanpa bersungut-sungut. Paso ungut-ungut mi. Hohom maho. Paso ungut-ungut mi. Hal yang sederhana di dokon Mother Teresa. Mulailah dari hal yang kecil. Itu hal yang menyukakan hati Tuhan. Terlebih lagi. Molo di Roma 12 ayat 10 sada di dok. Molo bahasa Indonesia.
Janganlah kerajinanmu kendor, layanilah Tuhan dengan sepenuh hati. Unang malam sumurut ringgas ni rohamuna, alai hobasi hamuma Tuhani. Jili mulo adong akana songon nalipeta ida, unak sumurut ringgas ni rohamuna maredde ate. Unak tadokon ay dakya latihan kori dapola doho maredde. Daong. Berarti janganlah kerajinanmu kendor. Layanilah Tuhan. Molo na ringgas dohita sude. Lem ringgas madongata. Unang lem tapasoy bana. Dang dohot to latihan na tuarisada. Dang dohot beho markorday na. Ujung nga buah. Merdad di may mana lep may bana siyan grup. Ihamu mai edde munai na musema. HP ulauta marhua memberitakan Injil keselamatan. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, janganlah kerajinanmu kendor, layanilah Tuhan dan senantiasa memberitakan kebaikan-kebaikan yang daripada Tuhan. Didokon karena perbuatan sederhana dapat mengubah dunia. Ada tim editornya Konari Fresh. Perbuatan sederhana dapat mengubah dunia. Perbuatan holong niroha yang sederhana dapat melembutkan hati yang keras. Saya manetek aiki boido mamutarhon batu ping. Berarti jika kasih itu tetap terdengar, kasih itu tetap dilakukan, boido menggugah rohani halak parroha batu. Dangadong igari jaun parroha batu ate. Halahadwe. Karena perbuatan yang sederhana bisa mengubah dunia. Hamu amanami, inanami di bagasan Yesus Kristus. Ido bedani doko si Paulus dia pitu on nama terakhir di doko nibana. Songon inaina na merawat anak konna. Songo dia makainaina teh merawat anak konna. Ngatakang anak konnai tetap do itang yakon. Ngatakang anak konnai tetap do iliam mangan. Ido kan? Molo takang anak nyomak namay. Ido tahe? Ima. Molo burju anak ni. Bamekel hala amangon nate memang ido kan? Akan burju anak mu namay. Molo akan atakangi anak kon nami may. Asa gabe burju. Molo dung burju sude gabe anak kon ni. Bapa anak ndak pola buaya te kainang. Ay tunggu suami tay kan? Suami ni halakani? Daw. Berarti ibu-ibu digambarkan di sini memberitakan Injil tuakana takang. Pos marohamuna songotangi yang inatoras ni si Agustinus. Seorang ibu yang berdoa bisa merubah Agustinus menjadi tokoh bapak gereja. Imalas ni rohani ka ibu-ibu. Songo ni naina na makobasi gelenga. Na toktong tumatangis. Buama asa denggan gelengaon. Ima ulaon niya kaparbarita na uli. Tumatangis tok-tok kita. Buama asa sahat barita na ulion. Tu sadok portibion. Tuaka na holomi dope asa toktong. Ala songoni masih hol di rohanami. Songoni masih hol di rohani akana porsea lao marbarita nauli. Imalas ni rohata boy do tarpatu pahitai boy. Molo tok-tok kita martangi yang tutuhani mangido tot di purbadia berani memberitakan Injil. Pasti bisa.
Ido tangyak ta sonari akan 22 tahun amang Pandita Resot Pandiangan, amang Pandita Resot Edi Lamsar Manulang. Sudah hampir 30-an tahun memberitakan Injil. Tidak pernah kendor semangat mereka selama yang saya kenal. Mereka orang yang berapi-api. Sudah tua tapi mereka tetap mau melayani, memberitakan Injil. Tuhan memberkati setiap pelayanan Amang Pendeta Resot dan semua kita. Amin. Kita berdoa. Maulia tema diho Tuhan. Dileho kodo todim todi porbadia. Marhiti hatam. Asa perbarita nauli mahami saluhutna. Mabaritahon bahwa hodo Yesus Kristus na paluahon na manesa dusanami. Maulia tema diho Tuhan. Asa hubaritaho kami holong muna balgay. Hubaritaho kami pabahenamu pasu-pasum. Jala dihapor siay ho kami gabi parbarita nauli. Mauliate madiho Tuhan parar mangulu namion laho makatahon huasomi. Jala ima na pinatupani huriam. Ruas ni huriam sian nama emet sahat rodi naung matua. Sudema gabi parbarita nauli. Ala naung dijauho tu habang sami. Marhite padidion nabadia. Mauliate madiholi Tuhan debatama nami. Huriam HKBP Resort Kernolongon. Pasu-pasu Tuhan. Gabe sadadalan. Marbarita nauli. Didia ruas namaringan. Songoni aka parhaladona. Songoni aka padita. Dohot aka pangula nagok tidki. Mauliate madiho Tuhan. Ruas ni huriam. Na raphami. Sian Resort Cijantung, songoni nang sian distrik, sudi mahami tutuali Tuhan, para ronmu gabi marbarita nauli. Ulaon nami, paborhaton amang Pandita, Robert Pandiangan, dot keluarga marhubas tuinganan na baru, pasu-pasu ma Tuhan. Songoni amang Pandita Resot, Edi Lamsar Manulang, dot keluarga marhubas di Resot Kernolongon, pasu-pasu ma Tuhan. Upasatay masaluhut na ulaon pakubasyon nami otwa dopanmu. Dohot akabarita tikting na masa. Asa ho Tuhan mamarari mamakay gabi dalan haluaon na siyan ho. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Jaloma tangiang namyon. Amen. Marede mahita tapasahat maapeliata. Amen.
Masuk mahita tu acara paborhaton dohot paujakon marede mahita bukedeo 467 asini roham hupuji. Hamu amanami inanami dohok dongan sahurion sadarion ma paborhatota amang pandita Robert S. Pandiangan MTH tu pakkobasion nanay baru tahamolatehon ma tutuhata sude pakkobasion nasida nasailaon di HKBP Resort Jakarta Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartusita begema surat keputusan ketetapan niepur sa KBP taringot tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 491/PDT
/SK/07/2023, Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Robert Pandiangan, Master Teologi, tanggal lahir 29 Desember 1960, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Jakarta, terhitung mulai 15 Juli 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan: A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parhalado HKBP Resort Jakarta ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 7 Juli 2023. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, tertanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 491/PDT/SK/07/2023 tertanggal 7 Juli 2023. Dahulu nama Pendeta Robert Pandiangan, Master Teologi, tanggal lahir 29 Desember 1960, jabatan Pendeta HKBP Resort Jakarta, tempat tinggal Jakarta, Resort Jakarta Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan, tempat tinggal Mampang Prapatan, Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal, tertanda tangan Pendeta Dr. Tinambunan. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia, hupa borhat mahamu, Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Sian HKBP Resort Jakarta, Gabe Padita HKBP Resort Mampang Prapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Saya di pasu-pasu tuhatama akapakobasion muna na selaon di Huriaon, jala di pergugoi hut di patau mahamu, di inganan pakobasion muna na baru. Amin. Marede mahita sian bukuede 156 ayat 5 Jehovah Tuhaki.
Hamu amanami inanami dongan sahurion sadarion ma ojakonon amang padita lamsar edi manulang STH gabe padita resort di HKBP Resort Jakarta. Hobartusita begema surat keputusan ketetapan niepur sa KBP taringot tu parpidaon nasida dohot ulaon ni padita resort hobar tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton. Surat keputusan ketetapan nomor 490 garis miring PDT garis miring SK garis miring 07 2023 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Lamsar Edi Manulang, Sarjana Teologi, tempat tanggal lahir 17 Februari 1961, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Cijantung, terhitung mulai 15 Juli 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Jakarta, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parhalado HKBP Resort Jakarta ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 7 Juli 2023. Kuria Kristen Batak Protestan Eporus tanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Surya Kristen Batak Protestan nomor 490 garis miring PDT garis miring SK garis miring 07 2023 tertanggal 7 Juli 2023. Dahulu nama Pendeta Lamsar Edi Manulang Sarjana Teologi, tempat tanggal lahir 17 Februari 1961, jabatan Pendeta HKBP Resort Cijantung, tempat tinggal Cijantung, Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Jakarta, tempat tinggal Jakarta, Resort Jakarta, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal, tertanda tangan Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Ulaoni Padita Resort Sada Manguluhon Resort Rapdohot Parhalado Resort Paduahon Manguluhon Huria Sabungan di Resoti Rapdohot Parhalado Partohonan Patuluhon Manguluhon Rapot Resort Rapot Parhalado Resort Dohot Akar Rapot Narumang Tutiker Resort Paupaton Mamikiri Nasa Narikot Natau Panguluhon Dohot Paheon Huria Dohot Parhaladona di Resoti Palimahon Maniroi Huria namasuk di Resoti Laho Manggohi tanggung jawabna Paunopon
patuluson haputusan ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik, dohot rapot resot. Papituhon, mangaramoti, dohot maniroi parhepengon, dohot arta ni huria na masuk tu resoti. Pawaluhon, patupa evaluasi, dohot mangalehon laporan pangulaon, statistik, dohot keuangan resot, tu rapot resot, dohot preses. Nunga di BG Hamu eskani Eporus HKBP, dohot ulaw ni Pardita Resort mangihuton aturan peraturan HKBP. Noaing namanukun mau di Hamu amang Pendita Lamsar Edi Manulang STH, naolo dohamu ojak konon gawe Pardita Resort di HKBP Resort Jakarta, laho mangulahon ulaon songon naong binege muna nakingan. Nahulo doahu saya didongani jala di pargugui Tuhani maahu mangulahon saluhut naik. Marhite-hite guarne de bata ama, dohot guarne anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarne to di porbadia, huojakon mahamu gabe Pardita Resort di HKBP Resort Jakarta. Sai didongani, jala di pargogoi Tuhan de bata mahamu, mangulahon saluhut ulaoni, asa marsangap guarna, mar hite-hite pakkobasion muna dihuriai. Amin. Hadap jemaat. Pelan-pelan. Hamu amanami inanami dongan sahuria. Jakon hamuma amang Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, jala masyurupan mahamu di bagasan hasadaon ni todi, patuluson ulaon ni tuhatai. Martangiang mahita. Ale de bataman nami raja ni huriai, moliate marohanami diho, ala naong diluason aposom amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, makobasi resoton na sailaon, paso-paso mapakobasyon na sida, bain sangap di guarmo. Jala pargugoy man na sida diinganan pakobasyon na naibaru. Mauliate manang rohanami diho ala naong ditongoson aposom, amang Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, lahomar hobas di resoton, say urupi pargugoy jalapatau maakan aposomi, makobasi huriam, asa marsangap ho di saluhut panggulmi ni huriam di luaton, laos paso-paso manang huriam sa resoton, toktong marhasadaon, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton, mauliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahat maita tu na madokhata, pinasahat ma tu na mga turkon. Sonari pinasahat ma partikian lahu mandokata pamuhai manang perkenalan sian amang Pardita Lamsar Edi Manulang STH pinangidu matuhita ala partikian JP ma mandokata di parturiata melihat Mau lihat ma di amanami Majelis Pekerja Distrik di hamu amanami inanami saluhut na ruas di huriata di HKBP Kernolongon horas ma di hamu saluhut na mau lihat ma di inanami mau lihat ma di amang preses na ni wakilan ni inanami kabit diakonia kabit koinonia na patupahon ulaw sadarion paporhaton dohot pangojak konon akaparhubas ditong atong ani huriata. Las mauliat manang disaluhut kamu amanami inanami ruas di huria na adong di HKBP Kernolongon. Di hamu amanami inanami hobar songonong tabiginakin hobar tu haputusan ni iduk ni huriata mulai sadarion di paujak mahamidison
gabi Pandita Resort di Huriata HKBP Kernolongo. Alani rikot rahu patadaho kami maju diri nami, kami Pandita Lamsar Edi Manulang, inata boru hutauruk. Dana di hami tulu, dua boru sada bawa. Jalan nungga marhamulian sada, tu marga manurung. Tangnya ko kau ma dua naik, mono tong adongan kahita ma masih makulinga mahita, dua naik akan naik pai mahon parumai dohot hela namaon. Alani dohono nami ma. Ulaon ni Huriata na bidang itu. Alaniaka parhubas itong-atongani Huriata na marsika sorido. Opas na manuaing Roma hami totong-atongani Huriata di HKBP Kernolongon. Alani bui mardalan Huriau na saurdut dohita saluhut. Jalarap na mahita tu tiki-tiki haduan. Alani dohonon nami rap mangula mahita tu dohot hamuaka manami ina nami parhalado ni Huria. Dohot saluhut nasa ruas ni Huria. Asa marsangap debata dalam rarat barita nauli siya tong-atongani Huria taon. Imarahata siya kami ando dilagay empis diaw pede-pede din na dohonon. Maulati madita saluhut na. Oras. Moleate di Amang Pandita Lamsar Edi Manulang. Sonari pinasahat nama partikian mandok kata partadingan sian na pinaborhat Amang Pandita Robert S. Pandiangan Master Teologi. Oras madita sudiak kamanginang. Dia mang presesi. Oras mauliate ma dia mang preses nani wakilan ni Inang Pandita Ridoi sebagai kepala bidang koinonia di distrikta. Songoni do di Amang Situa Res Roberto Sinurat sebagai MPSD di distrik Taon. Alai tugas rangka donasida lako mamastihon ikoporak dohami sadarion sian Huriata HKBP Resort Jakarta alanunga ojak kami tulu minggu nasalpo di HKBP Resort Mampang Perapatan. Songoni mado dia musudi aka dongan Pandita baik na adong di Resort Jakarta Isordo Pandita Teti, Pandita Puji Handoko, nang naro sian Resort Cijantung, amata Pandita Binahar, songonido inang bibel frog, aka pangulan ago tiki, beta adong dobiak kanaso dapat huida. Alailo songonima nang di amanami Pandita Resort Jakarta. Mauldo sipata mang madokor resoton, jujuk de sirok resort Kernolong, alailos om mataingot. Resort Jakarta do, resoton sabunganna Kernolong pagaranna HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi amata Pandita Puji Handoko do amang situa pansen si hoping sian pagarata dakote dang depena asing rupani naro siap pagarata songonima do dia musudia kamanami inanami parhaladu ni Huriata na di HKBP sa Resort Jakarta songoni do narosian Cijantung nang aka paduan suara naung di Guarinaking haleluya gabungan son Debora siat distrik nang sian Huriata di son naking aka parupuan sattabi godang ma di hamok kamanginang do songoni do diempes nami nakkenawan do jepek anggota gumajang do sauti amang alani di hata mauliati ni rohanami nunga upasahat kami be ala jongjong do hami do inang di son tentu di partikian danggok do betulu tau memak kita marsaur di Huriat taon etongan nami molo siap praktisna
2 tahun 10 bulan alai minus matong yang go perjupangan dalam arti on-site pajupang buhi ala 1 tahun lebih kurang na perjupangan jumdo hita jujutan ala nak pesongoni perjulu mainang pasahaton hata pertandingan di Rungwata. Nak pelatang. Horas madihita salhut na molo hata mauliate nga di pasahat amang nakaning mauliate ma di Parsaurata di Huria HKBP Resort Jakarta. Ada pertemuan, tentu ada perpisahan. Satok kipiang makatai unang roy lukwanon. Ale khusus dodokonoko tu full timer nadong di Resort Jakarta alamat saya tabudo Parsauran inang teti unang kyupti swida inang Bibel Pro mang Padita Puji Andoko do sudi parhalado ama ina nadong di Huria Resort Jakarta mauliate ma di Parsaurata tabu Parsaurani ala lebih kurang 3 tahun alai ikon borhat hami tu mampang perapatan amang inang sudi hamunahu padohi hami di Parsaurate dang mungkin adong naso hurang lebih di Parsaurata ala nii pangiduan nami di Bagasa Tikion muladong akahurangan nami bulso kamu may alay aka adong nadinggan ima ingot tamu sian hami nahiya hami marhubas madongani amang songonaw sa diri di Resort Jakarta. Marsanga matuhata marhite pelayanan nahiya huhubas si hami di son ninang di pagaran sahak matabe nami tu suli keluarga sudah hita saluhut na nadong dison melihat dia kapaluan suara na Rosian distrik dohot sian Cijantung. Horas. Ya manguduti na nidok ninang anggo pakkirimon nami hian inang amang sianon na mahami borhat masuk pensiun. Jalalas dorohan nami dimulana ala di Huria tertua di Huriat HKBP di luar ni Sumatera Utara bahkan di luar ni Pulau Jawa. Bangga do kami di sini, jalarak do kasih tuata, coba kami do kami kirhon, ahama nagabe songot tadda Huriana matua orang Huria tertua hita di luar ni Sumatera. Alai iko borhak mahami jalan nunga borhak biasa sitong na nunga ujak kami HKBP Resort Mampang Perapatan jala tongdo di bagasalas ni roha hami borhat tusan alai hiting tertentu adong matong juk ni roha te ala dang bui sikop saluhuk nai ala nido odo pangiduan nami akka manginang akka naung tasakapi akka naung taulah bersama molobui merdalam may dehok denggamu setu akka tikinaro jala posroha nami yang padita nami padita lamsar edi anggo sikola edi lamsar ruhingot tiang gorni padita ya lenga masih patik kosa behami nasalamar ningok doa bang ninna jadi lasroha ala zonok do Mampang Perapatan dohot Jakarta bodoh hita bertukar pikiran dia ke pelayanan alai pos doroha ala padita na poso do nasida sianau nak pe 3 bulan tah ya 2 bulan do inna berarti lebih gesik dobe padita na poso siap padita naung lebih senior jala lasroha ya moloboi aka na tumibo muse na humicak muse pakobasiota di Resort Jakarta. Alani akka manginang molosubui pe ya majalang hami rotu bagas muna jala mohon maaf kekurangan nami do rapertikian nami dang budu pe hutopot tami hamu sudi tu bagas muna apalagi makata hatai parjolo songon narok nak kiningani satau kita ibadah melalui Zoom pertang yang atta pe gudang lebih banyak do di
ruang serbaguna. Jadi dak sai bui tariahan tu bagas muna. Mohon maaf akka manginang tangnya kok kamu mahami. Molo pesubui kami ro tu bagas muna hias sudi alai unang gabe songon namar pakurangi di rohamuna. Hutangnya kok kami dohamu jujur akka amanginang setiap hari ditongani bagas nami. Jala akka naso tulus dope na tatangnya ko pangiduan kerinduan muna pos roha di ului tuhatame tu akatiki naneng ro. Tangnya kok kamu mahami tong di HKBP Resort Mampang Perapatan asabui kami rak dohot akasituata prahaladot tadisan songondok ruas ni huriata makubasi tu akanauli nadinggan. Songoni mahata maaf disodon yanak konami buru nami dohot ela nami alen nomara bui kami rap jongjong do paho puduala. Holani do kami anggota keluarga na adong dison. Alani hujungi kami mau lihat gudang madi kita sudina tangnya kok kamu mahami di ulau naik baru kami petangnya konon nami do hamok kamang inang di Huriata HKBP Resort Jakarta. Horas madi kita sudina. Mau lihat tema di Amang Padita Resort nami. Sonari pinasahat ma partikian madokata borhat manang pajakonon sian sahalak na mawakili ruas ni Huriata. Joko naman nung Korea mah. Horas madita saluhut na. Oras. Nahu parsangapi kami, Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, na diwakili inang Pendeta Ridhoi Boru Batubara. Amang situa res sinurat MPSD. Nahu parsangapi kami, Amang Pendeta RS Pandiangan do inang, Amang Edi Lamsar Manulang do inang, Inang Pendeta Teti Boru Sitopul, Amang Pendeta Puji Handoko Aritonang, Amang Pendeta Bina Harsi Ombing, Inang Bibalfro Juliani Boru Tari Horan, Amanami Inanami Parhaladuni Huriata, HKBP Kernolong Dohot Resort Jakarta, termasuk Mbak HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Amanami inanami ruasni Huriata HKBP Kernolong, suang soninang HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Soninang amanami inanami ruasni HKBP Resort Cijantung, selamat datang Madiamuna. Soninang Kor Debora, Sian Distrik. Parjolo, mau lihatnya merdongan puji-pujian mata pasahat mata debata, na mga leo partikiano di hita, boy marsaor, marhite-hite par mingguata di partikianon. Tu amang Pendeta RS Pandiangan do inang. Tiki hujaha titing, 4 minggu manang 5 minggu yang lalu, songgot do rohaku pribadi ya, dohot suku-sukun, bah adong SK bida. Habe 2 tahun dulu merhubah samon, ana masa. Abi bolo binereng jala saksi usah diri mungkin raka ruas na asing besongon ido. Tung maca denggando pelayanan di Amang di selama 2 tahun 10 bulan sampai setahun mungkin dang aktivitas secara langsung alani Covid. Alai dalam 1 tahun 10 bulan gudang do program-program manang rencana-rencana nauli nanang patupa nanang jalanung dari patupa Amang dalam mengembangkan pakobasion meningkatkan kualitas pelayanan di Huria KBP Kernolongon. Tiado hitam kata-katai bagaimana meningkatkan kualitas pelayanan di Hurion. Tadi dado jalah hubere kami doi
Suang nang di parsauran muna, di tonga-tonga ni ruas, baik di acara formal maupun non formal, macayuli jaladenggan. Suang nang inang, nama dongani amang di parhubasion di huriaon, macayuli jaladenggan do parsauran muna di huriat tahun. Denggan do hamuna jala masuk, dia punguan di ina di tongani huriata. Gudang naik teh kalas ni roha, nasi ingoton, jala nasa hirim do peroha nian, arong akal hal naning si banon niamang di huriat tahun. Alai imarati kina, dak pola hubat tu si hamin wayon, eskana sakatur pusaton, kebijakan pusat mana dia modak pola tu si hamin. Alai songon ruas sami nani uluhan ni eporus tentu siap do kami menerima AHP na pinatupa ni kantor pusat. Alani amang inang mau lihat gudang ma di pasatro nami tu hamuna di pelayanan muna nama Cayuli di Bagasan 2 tahun 10 bulanon suang soninang inang kami songon ruas dang tagamon suadong nahurang baik di Pakatayon, di Pabahenan, na mungkin dang manahurang pas tirohani amang, salpungan amang may jala akan nauli na dengan ma nadong di parsaurata sa lelengon, bukan amang jala pasar amang di Huria Hakabebeker Mampang Perapatan. Tangyang nami, say lemar gogoma amang, jala akan nauli na dengan, mungkin boy lebih baik lagi di pakobosyan muna di HKBP Mampang Perapatan. So ni ma hata nami tu hamuna, asa boras seperti di ma deke ban upa-upa, horas mahamuna hupupor hatami, horas manang hamin natina di komuna. Di amang di lamsar manulang dot inang, selamat datang. Selamat nakobasi ma di Huriata HKBP Kenolong Resort Jakartaon. Tentu dia ka pertukaran manang penggantian di sada uluan manang di DIPI macai arop dorohani akan ni uluhonna adong aka nai baru sipatu paon ni uluani di nani uluhonna. Pos rohanami, dia kapak kebasion ni amang dot inang di Resort Jakartaon di sisa masa pengabdian ni amang yang kurang lebih 4-5 tahun atau 4 tahun ke depan lam tudengkan nama pak kebasion ni Huriata di HKBP Kenolongan. Jala hirim roha, suatu ngadong tahun depan manang 2 tahun naro pidang saya amang sian HKBP Kenolongan. Om babangidon nami tu preses distriki. So tu ngado ngamang pidang musia tahun naro, manang 2 tahun naro ati amang. So ngoni majo nabuyo pasat kami. Buyo bandok kita makataya tabakajang di ruang serbaguna. Mau lihat mari tuhata, mau lihat mari kita caluna. Horas. Mau lihat di hata borhat-borhat do pajak konon sianda mewakili ruas. Berikutnya saat mapartikian madokata borhat-borhat do pajak konon sian mewakili parhalado laus isoma pinasahat partikian laho mabain cendramata tu na borhat. Salom, nahu parsangapi hami, amang preses distrik Walu DKI Jakarta,
yang pada saat ini diwakilkan oleh Inang Pendeta Rido Batubara, Jalanong Manguluhon, par mingguata di Tongani Arion. Mauliate ma nang di Uduranna, Siat Distrik, amang situa res sinurat dohot kor Deborah. Na uparsangapi hami amang pendeta Lamsar Edi Manulang, songoni nang inang dohot keluarga, dohot uduran naro sian HKBP Cijantung. Apala torop pamu amang inang, las roh hanami, roh tuhuria HKBP Kernolongon. Mau liate amang inang, songoni ma nang tu amang pendeta RS Padiangan, MTH, dohot inang, dohot keluarga. Nahua persangapi kami, amang pendeta Puji Handoko, sian Pagaran, Pondok Bambu Minggu pagi, songoni nang Uduranna, amang situa nang dohot ruas na nangro di Bagas Joron. Suak songonima nang Damang Dainang na poso remaja Sekolah Minggu na di HKBP Kernolongon nahuhalolongi kami nak tuaka tamu per minggu na di HKBP Kernolongon madok mo liate kami di Haroromuna horas madihita saluna Oras. setabi ma di dongaku akka parhalado au di sonjongjong songon mewakili parhalado sahata mahitan maeng mau liate parjulo ma tapasahat mau liate tuamat tadi bata tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai na di leo di hitatiki marpungu di Bagasatikion ima matuhau parpengguon ima di namar bocir maitahe di naadong parhusoron ni Pangula Nago Tiki di distrik Walu DKI Jakarta. Sebenarnya hal na biasa donian parhusoran ni soal na biasa do mutasi. Alai au sendiri pe adong tanda tanya. Nah, jadi ini surah-surah matutu. Bahasa tuk pola tahe. Terjadi mutasion di partikion na sangonon. Mangingot tiki ni amang padita padiangan rupani di tiki di pelayanan na tinggal hanya beberapa tahun. Songoni nang tu amang pendeta Manulang tong hanya beberapa tahun. Terjadi mutasion. Jadi adong dihita suku-sukun. Tapi bagaimanapun juga kita mungkin boleh menjawabnya. Kita mungkin boleh menjawabnya. Karena itu adalah suatu mungkin ya jangan kata mungkin lagi. Itu adalah kebijakan polisi dari Uluan Siap Pusat Jalataboto Dotong Rupani bahwa ini adalah tugas dari uluan kita, Uluni Huriai. Jadi Uluni Huriai ima Tuhata Tuhan Yesus. Jadi
amanah na maun tu amang padita na mutasi di tikyon. Ina man na boy jawab na. Ate. Jala nasi pasahatok kurupani napaduahon. Selamat datang ma di hamu padita nami amang Lamsar Edi Manulang STH melayani di HKBP Resort Jakarta. Hebang do tangan nami, kami perlahalado las rohanami dengan mitra muna mengula di hurion, las situ tu rohanami. Apalagi ma rupane nang ruas nami, tung las situ tu do rohana, ima na di nong dijakok kamu amang padita nami gabe padita resort di HKBP Kernolongon. Saya yang dia matutu, tuaka hari namangihu dia pelayanan muna, boy sudah dengan merdalan di pargogoi Tuhan. Seladukna tu amang pendeta RS Padiangan MTH nung nga diujakot tamu tahe amang pendeta tahe di AKBP Mamprang Perapatan 3 minggu na lalu. Sonari pe dison songon temu pisah mahita perhalado dohot nang songoni ruas ni HKBP Kernolong. Hujaha hami penakin hubegi hami pe wartai tutu. Nung nga bepida amang marhuria di HKBP Mampang Perapatan. Jadi nung nga berpisah kita mah nian borat dorohanami berpisah dohot amang ala persauran nang denggan na selilingon. Mulu hurimang-rimangi hami dotong pelayanan niamang dohot tami saluhuna tung denggado wilala hami pangulau muna di huria HKBP Kernolongon tung las situ tudo rohanami marningok matutuhita di tiki beberapa waktu na lalu di masa Covid natung borat situ tudo tahilala mabolus ari-ari alai boido terbolus doh denggan jala boido merdala doh ibadah doh denggan ima naboi dohot mempadukan IT jalan merdalam maturus pakobasion di HKBP Kernolongon. Sahat matutu songon namar ningot di nasugut amang hubegi hami dope suaramu di renungan harian Salom. Didungoi hamu hami asaro tutu hatta amang budo pe bigun nami marsugut suaramu ne amang Dengan tempat yang lain. aku begi hami do saringar ni suaramu ditiki ede pamuhai nak songoni nang ede di panutup semar saringor do ina amang suaramu nai jadi mulia matutu disudia ka pelayananmu namang ya kena lalu saya giat matutu boy terus
mardalan diaka ari na mangihut. Terus tu inang masonari muli ate mainang nang di inang na doktong na madongani amang padita di na mangihuton ulaon di HKBP Kernolongon hami petong lasurorohan nami. Boy inang paihut-ihut amang. Boy inang paihut-ihut saluhut na ulaw di Kernolongon. Songoni ulaon seksi kategoriar. Contohnya tu punguan lansia. Ringgas do inang tu punguan ni ina. Suak songoni nang. Ringgas do inang. Apalagi tu punguan ni ina Ruth. Toktong do inang boy dohot bergabung. Dak tagamon soadong tutu aka hasalan dihita. Jadi atong songon pepatah ma dohonokku kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Jadi selamat melayani mah di tempat na baru. Songon hatan inda tutua dohonokku pinatikon mahujur tutopin topian. Manak tu dia pehamu melayani di Huria HKBP. Saya saluhut namai menjadi persaulian. Asana purat tano-tano mainna rangging masih ranggongan. Mulu badat tai pepa dau-dau. Kolok tai, todit tai. Saya toktong masih gonggoman. Sama bertugas di amang mau lihat ya. Tujuh lu inang nalopas sahatot cenderamata mau lihat. Tes. Jadi horas di amang padita nami, padita oh, itu tuh horas di amang padita nami, padita Robert Sontar. Darang udah penangkan pagajakon esne Robert Sontar Pandiangan MTH suang-soni nang di inang boru purba. Di sodohami namar holong ni roha sian perhalado di Huriatta HKBP Kernolongon lau pasahaton doh sian amang pandita Aritonang somai tamang dot amang situa siobing amang situa pansen siobing ramai teson. Jadi disodohami parhalado resope, isodohami ang paditanami suang-soning parhalado ni Huriatta HKBP Kernolong. Jadi naing pasaton tali kasih, jala hata horas-horas, selamat jalan mahami tu amang paditanami, do tu inang. Gudang do akka pengalaman di Hami, molohudo di piga-piga tiki sangat menginspirasi do molo amang padita namion, padita tahun. Jauh di atas dari motivasi. Hapenang
pidama amang alai pos doroha di perpidan amang pe gudang do akka nauli nadenggan nong ditinggalon amang margogoma amang di Pangulaon di tempat naik baru suang soni akka program nadenggan nauli naong dimulai sian amang margogo mahami mangulawasa dohot melanjutkan dohot tu akka arina mangihut. Jadi songotat daholong ni rohanami tu amang padita do inang pasaton nami ma tali kasih cendramata tu amang padita do tu inang sesuai dohot anggaran nani atorhon ni huriata. Pasatami ma padjolo tu amang padita ni wakilan ni amang parar tahun amang situa Deni Lubat Tobing. Silakan amang. Jadi horas ma di Mang Padita tu inang bibel peroma. Jadi, oke. Sah, horas ma amang tahe. Mana tu? Wah, amang tahe. Jadi, oke, foto sudah? Oke. Jadi, horas ma di amang, selamat jalan, selamat mengulayani mamang. Horas ma. Jadi, tak jalan ma, tu. Oh, serbaguna ma? Oke. Jadi, masih jalangan ini serbaguna main nah kita, amang, silakan. Mau lihat di amang dohot inang parhalado, sonari namani puli dohot bimbingan pastoral, sian nama wakili amang preses, pinasat ma partikian tu inang padita ridoi batubara. Laos ditutup mak. Mau lihat ma di amang MPSD, Sintuares Sinurat, horas ma dihita saluhutna. Mewakili amang preses, hami pasahaton tusude parhalado ni huriata, nadong di resort Karnolong. Baik na di Pondok Bambu minggu pagi. Nani uluhon ni amang pendeta Puji Aritonang. Demikian juga teman kami pelayanan, inang pendeta Teti Buristompul, amang pendeta Sihombing dari Cijantung inang Bibel Pro Tarihoran, dohot amang inang Sude akka parhalado mola ti godang pasatami boy marture ulauta dohot sian Cijantung godak kamuna naro. Demikian juga semua keluarga, terima kasih dohot keluarga sian keluarga Mang Pandiangan nunga parsidohot di ulata sadarion songoni spesial Deborah Ade luar biasa haroromuna di ulauta sadarion. Tuhan berkati, haleluya, parupuan dohot ibu-ibu HKBP Karnolong. Tuhan tama mangalihon akka pasu-pasuna dina pinasahat muna gudang pasu-pasu tu naposona di tonga-tonga ni huriata marhite akka sinamot songoni marhite logam mulia. Ya, jadi HKBP Resort Karnolong punya hati yang mulia. Digambarkan dengan emas, logam mulia. Ate, las rohanami, ya tuna tua-tua nami pasatamu alai rak bohami makilala. Di las niroha na pinasahat muna. Nape songon gereja yang sudah tua lebih dari 100 tahun, molo Mazmur 22 didokon, pada masa tua pun mereka masih berbuah.
Jala perbueni nama tua do semakin enak dan semakin manis. Jadi songonima resort karnolongonate. Perbuena semakin enak, semakin manis. Ada amin? Idora lasnerohata di bagasan parsaurata. Rakma hita saluhukna madok mauleate tutuhata di ulaun sadarion. Selamat bertugas di Bapai. Amang pendeta berdua ini adalah soko guru. Artinya mereka adalah sumber nasihat, sumber akal pemikiran, walaupun sudah lebih dari 30 tahun mereka orang-orang hebat. Baik itu Amang Pandiangan, baik itu Amang Edi Lamsar, yang tetap mendukung di Distrik 8 DKI Jakarta. Sumber ide, sumber pemikiran dan untuk dalam pengambilan keputusan. Mereka orang-orang luar biasa. Dan kami bangga akan hal itu Bapak Pandiangan dan Bapak Manulang. Tuhanlah memberkati dalam setiap pelayanan menjadi teladan bagi kami generasi muda. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Marede mahita, rim mahita jongjong. Tatangiakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-leon na dinggan, do nasa ulibasa na mo liutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramuti, asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoneroham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihut tu pangunjunan, palu hamahami sian pangago.
tajaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma di tasaluhutna. Kasih Pak. Foto dulu kita. Mana siapa itu ya? Siapa? Foto dulu kita Pak. Pak, Bang. Siapa? Amang Mario. Tolong foto dong. Tes 1 2. Rap dohot parhalado namar baju toga kali doa mangsian padita Pondok Bambu minggu pagi. Amang pujian doko. Marpoto hita sude aka parhalado. Aka parhalado ni Huriata naros yang cijantung dohot karnolong bisa hadir ke depan. Dohot. Parhalado Cijantung jika ada.